Ag subsubli ti kang runaan at damag, iti damdamag Cordillera, dua a patient transport vehicles na ipaa iti probinsya ti Kalinga. Ken Benting Bigas meron na program, nagnumaraan ti talo, nasurok talo gasot a beneficiaryo iti Baguio City. Kanayunan a detalye ipaay ni Angel Kim Pengosro. Sa nga pulukot-upat a local kan may sa a foreign tourist, tinayturong itinatalgad a lugar, kalpasan ti vehicular accident iti sitio Lalalay, Barangay Patay, Sagada, Mountain Province. Ti aksidente kat pakairaman ti public utility vehicle, anawanan iti kontrol kan bimangga iti may sa akayo. Dua a pasahero tinadangran kan naipaayan a dagos iti first aid. Nagbalakad mo ti Mountain Province Police Provincial Office iti publiko, aso kimatan dapay ti Luganda sakbay dang agbiyahe tapno maliklikan ti anyaman a disgrasya. Iti panakaysayang kati Benteng Bigas meron na program iti syudad ti Baguio, nasurok talo gasot a beneficiaryo manipod iti nagduduma a vulnerable sector, tinakagatang iti nalaka a bagas. Karaman karagiti nagnumar iti programa dagiti senior citizen, persons with disabilities, solo parents, PUJ kan PUV drivers kan manalon. Panggap ti programa ang maipaayan ti tunggal pamilya iti access kadagiti nalakaataraon kan makatulong amang palagaan iti gastusinda iti inaldaw. Iti Kalinga, nakaawat ti provincial a gobyerno iti dua a patient transport vehicles manipod iti Philippine Amusement and Gaming Corporation tapno mapasaya at ti healthcare services iti probinsya. Maipaay dagiti dua a PTV iti Kalinga District Hospital iti Lubuagan, ken iti Western Kalinga District Hospital iti Balbalan. Ngagpadang agserserbi kadagiti pasyente manipod kadagiti adayo a barangay ken kabangibang a munisipyo. Nagyaman met ti gobernador iti Pagcor ken PCSO gapo iti tulong da, gapo tamang pasaya at detoy iti emergency response capability ti probinsya ken nagbaling accessible ti healthcare services. Angel Kim Pengosro para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.